hér í skóginum var lestarstöð fyrir múrsteina vesmiðuna. Hún hérna niður frá, búin að vera í eyði áratugum saman. Það var útigangsfólk sem bjó hér einu sinni í bílum, en þau hafa verið rekin í burtu og útlutað húsnaði eitthvað staðar annars staðar. Og það var sofið þarna inni. Fallega plantan, bauna, er hún að bauna af ætt, hvað það Girðir á Ísland, íslensku. Það er rosalega fallega.